Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Tub Ncig Ntuj, kuv yuav coj peb sawv daws mus suav nas na, mus suav ntxiab hlau. Nag hmo kuv tuaj cuab lawv cov ntxiab hlau rau ntawm no yom, ces kuv xav coj peb sawv daws mus suav ntxiab ua ke yom. Yog li ntawd nej nrog kuv peb sawv daws mus suav ntxiab ua ke na. Let's go. Hnub no kuv coj kuv tus las wb tuaj suav ntxiab ua ke na. Twb suav mag lawm ob peb tug ntawm nqa ntawm tes no lawm. Yog li ntawd peb mus suav ntxiab ua ke na. Kwv tij, kuv coj nej sawv daws peb ncig hav zoov xwb os. Mag lawm ob tug loj kawg nkaus kwv tij. Mag lawm ob tug nas kaus. No, kuv tus las, wb ob leeg tab tom tuaj suav ntxiab ua ke. Lom zem kawg na, wb ob txiv tub hnub no wb tuaj na. Hav zoov daj xwb, hav zoov loj loj. Yog li ntawd ib pliag kuv mam li coj peb mus suav cov puag nrad yom. Li ntawd na. Los peb sawv daws mus, mus tom koj, suav nas ua ke na. Hav zoov xwb. Ces ib pliag seb peb ho suav puas mag li cas na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hav zoov daj hav zoov dub xwb. Yog koj tsis muaj, hauv qab cag hauv koj suav rau hauv qab cag hauv koj seb, seb puas mag li cas. Mag ib tug loj kawg. Mag ib tug no nej puas pom? Loj kawg na. Hav zoov loj kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los na, nrog wb suav nas na kwv tij. Ob txiv tub tab tom tuaj suav ntxiab. Nrog wb mus seb ho yuav zoo li cas na, seb ho puas laib nas li cas. Ces suav ntxiab ces yeej muab hav zoov no ntau na. Rooj nram qab cag no koj puas mag? Ib tug nas ncuav. Ub, lawv ib tug nas ncuav no na. Ub, yog rooj nram koj txhais tsis laib. Nyob deb mus koj tsis los tsis txog nram koj. Lawv ib tug nas ncuav kiag na. Zoo li qhov nej pom no, nas ncuav ne tus no. Rooj txhais tsis laib. Hav zoov ces tuaj ntxhuab taws no na, hmab ncw no. Yog ntawd ib pliag wb mam li rov qab mus thaij tom ntej rau nej saib yom. Wb thaij ib tom ib tom no ib pliag wb mam muab txiav ua ke rau nej sawv daws saib na. Los nrog wb mus suav ntxiab na. Suav ob peb rooj tod los ces wb yuav suav qhov no mus nrad na. Kev suav ntxiab ces yeej nce cav nce tej no mus li xwb na. Tej ntoo no loj loj zoo ua taws tshaj plaws. Seb rooj koj puas mag. Ub, lawv ib tug no thiab no lawm na. Mag kawg li hnub no na. Mag kawg tab sis mag cov tsis loj xwb. Saib ib tug ntawm kuv tus las no twb laib ib tug thiab. Ua no los laib ib tug thiab. Kawg lawm. Peb mus no rau puag nrad yom. Ces cuab ntxiab ces yeej cuab qab zeb qab cag. Tej qhov ntxhov ntxhov muaj kab no dig no ces yeej cuab li lawm. Tsob kuj yem no no, tsob kuj yem nyob no kiag. Ces wb yuav mus no rau puag tom no na. Wb mus suav rooj tom no seb puas mag yom. Nkag hauv koj rau hauv. Tsis cuab wb. Suav ib rooj no koj seb puas mag. Cov ntxiab no yog cuab tuab zog los yog cas lawm. Tsis mag na, nas ntse tiag tiag li. Tuaj noj qos tag tsis txhais na. Xyov yog tus loj los tus me lawm, ho txhais los txhais tsis laib na. Xyov yog tim li cas lawm. Ces ib pliag mus suav cov tod zoo cas mam qab thaij dua yom. Lawv cov tshuaj txaij los nrhiav ib lus ib lab na, thiab xya yim xees cuaj xees na. Yog tsob zoo li no ne, teb chaws no kuj muaj thiab. Pom ob tsob ua tshuaj no, de coj mus ua tshuaj na. No yog tshuaj txaij yom, tshuaj txaij ces zoo li no na. Cov lawv yos muaj muaj ua ke na. Los txog qhov no kuv rho lawv cov tshuaj txaij ntau kawg na, yog tshuaj txaij lawv hais tias muaj muaj nqis no, ib lus xya yim xees no yog ib lab tej, cov zoo no na, nyob rau qhov chaw ntawm no. Li ntawd ib pliag kuv mus rho lawv ntau ntau kuv mam li thaij dua nej saib os, tias tshuaj txaij nws zoo li cas yog. Los suav ntxiab seb zoo cas yom, suav ob rooj no. Ub, lawv ib tug nas ntsooj loj tag kev. No nej puas pom? Lub qe loj loj dai vias. Ub, pem no lawv ib tug thiab. Lawv ib rooj thiab. Loj tas siab nrho. Mag kiag no, cuab hauv ob lub qho no, ib lub no ib lub no no ces mag lawm ob tug. Loj tas kev, loj tas siab nrho li. Muab coj los sib piv nej saib tus twg loj dua. Tus maum tus no tus txiv os. Lawv ib tug maum ib tug txiv loj kawg. Luaj cov npab tus no. Koj lawv tso tshuaj thiab. Muaj tshuaj txaij kawg lawm, tshuaj txaij zoo no. Tso paj cov no kiag na. Ok, ib pliag mam li pais thaij tus tod rau nej saib yom. Muab ob tug nas no cia tso. Los peb suav pem no, nkawd tshuav ib rooj ob rooj nyob pem no yom. Peb nej nrog kuv peb mus suav ke. Hmoob hav fab no. Kev cuab ntxiab cuab nas nyob teb chaws Nplog no ces peb cov yeej cuab li no. Seb zoo cas. Ub, mas ib tug no ib rooj ces nas muab qhov no tag tsis txhais. Ib tug nyuam nas ntsooj txho xwb. Nas mas txawj lub cev sib tiag. Ib rooj ntxiab cuab nyias npaum no lawm, es xav mas tsis txhais ho. Xyov yog tus loj npaum cas los yog tus me npaum cas, los yog hais tias nws txawj lub cuj ci cev sib, xav mas tuaj noj kiag rooj ntxiab no tsis txhais na. Nej nrog kuv pw xam seb nrog kuv khoob khob thiab hais tias yog vim li cas tiag tiag na yom, es caw nyias tag npaum no es ho tseem tsis txhais thiab na. Tus nas no nws keej tiag na. Koj ntsia kuv sim muab rau peb os, puas txhais os? Na, ib nyuag kov no twb txhais es. Tus nas ntawd xyov loj los me xyov, nws txawj viv xas dab tsi, nws xav mas noj ib rooj ntxiab tsis txhais na. Cov nas teb chaws no mas tshaj lij heev lawm. Hnub no thiaj cuab tsis laib nas na. Thiaj li peb tug no xwb yom. Lub no me kawg kiag. Tus no ces loj tiag tiag. Ntshe cov txuj ci cev sib ntawd cov luaj no ho, mas twb yuav luag tu duav no, no ces tu tag lawm. Mas cov luaj no na, tag kis no qhab lej xwb os, ntawm lub zoov no kuv tuaj cuab na thawj zaug xwb, ces thiaj li tsis paub tias muaj nas los tsis muaj yom. Ces li no xwb na, ib pliag mam li pais suav cov pem toj pem rau nej sawv daws saib ua ke yom. Hnab no tsis yog nas na, hnab no yog tshuaj txaij. Wb rho lawm ib qho nyuam tshuaj txaij coj mus ua tshuaj yom. No yog kuv tus las na, wb ob leeg tuaj xwb tag kis no. Ntawd xwb os, tshuav ib lub ziav pem toj pem, ib pliag wb mam li pais suav rau nej saib thiab puas mag li cas thiab ho mag tus luaj cas li cas yom. Li ntawd xwb na, yog li muaj ib re txiv hmab no, cov txiv ntshav. Muaj tib re no tiag. Tom tej tsis muaj, liab ploog ntxim qab kawg kiag. Cia tus las mam los de na, koj mam los de na. Hnub ib tsis twb, nag hmo wb tuaj wb tsis saj saj ib lub thiab tiag. Ces txiv lawv tib re nyob kiag ntawm kev no. Tej no mas noj qab qab thiab, nws ua rau yus tus nplaig liab liab. Wb yuav mus suav lub ziav pem no yom. Seb ho yuav zoo li cas na lub yawg no na. Ib lub nyob thib no. Ub, lawv ob tug nas kauv xwb. Mas ob tug hauv nab hauv no. Ces kuv mus suav ob lub pem no, ob lub qhov nas pem no, seb ho puas laib li cas na. Ob lub nyob pem no. Ub, pem no los laib tib tug thiab. Tsis yog cov luj ho cov miv, lub qhov dua kawg lawm tab sis laib ib tug miv no. Tus luaj no nej pom los, kuj loj kawg thiab mas loj tsawv thiab. Mas ib tug nas kauv. Lub qhov loj tag hauv no sis mas tus luaj no, tus no nyob hauv no thiaj mas tus luaj no. Tus zoo no na. Txiv no ces zoo no na. Lub no liab liab li no yom. Twb noj lawm qab qaub qab qaub qab kawg ho yog no na. Ntxim qab tshaj plaws li. Los peb pais suav ntxiab dua yom. No ces noj kiag li. Qab tiag tiag li. Cov txiv no mas yog tias cog ib ntau, muaj ntau no de no neeg noj kawg thiab. Qab kawg ho. Txiv qab tiag. Peb pais suav ntxiab ua ke lauj. Qab qaub qab qaub li os. Cov txiv hmab no mas qab tiag tiag, lawv tias noj txiv hmab txiv ntoo ces yog li no tiag lawm. Txiv hmab na no. Cas mag ob tug loj loj li. Mag ib tug nyuam ntsooj txho no. Tus no tsis suav hmo nas hmo ntuj ces cov no tuaj mag ntej tas ces cov nas nruab hnub ces tsis laib noj li na, tsis laib li na. Ces thiaj mag laib cov no ntau. Lwm zaus kuv mam coj neb pais cuab qhov kom mag laib cov loj loj na. Hav zoov ces loj li loj tab sis tsis mag nas loj li. Cov lawv txiv ntshav ces cov no na, lub qhov ncauj ces los ntshav tag li. Qab tiag hos. Koj nej saib he, tim qab tag no los. Los tab tom kho ntxiab kauv. Wb rev txiv no yeej tias qab kawg lawm txog chaw kawg na. Hub noob os. Qab tiag hos. Cov no nyob daim plhaub no. Ntxiab ntau kawg tsis mag nas. Teb chaws no tsis tshua muaj nas heev ces twb mag tsis ntau. Cov loj thiab cov ntau li cov peb cuab cuab nyob rau pem, peb zos pem na. Tsis mag ces lwm zaus mam coj nej pais qhov kom mag cov ntsooj thiab cov nas nruab hnub los yog tias hoo twm tej no yom. Ces mam li muab thaij muab tso thiab rau nej saib na. Xub no ces hais tias tsis tshua mag cov loj heev, ces hais tias tsis tshua laib raws siab xav no mas. Lwm zaus tso peb mam li pais qhov kom mag mag na. Cov no na, cov nas tag kis no wb mus suav ib tag kis los laib pawg no. Kuj tias mag ob peb tug no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub hav zoov no hais tias tsis tshua muaj nas kiag li. Hav zoov zoo no xwb, thaum ho tsis muaj nas, nqha li nqha xwb ne. Ces thiaj li laib ob nyuag tug no.